Felly, un ysgol i fynd, os yw'r ysgol yn barod, rhowch pob par y teg i ysgol Pen y Dre. Dere! Wel, beth yw e? Wel? O, ie. Bumpin' yw i. O'r diwedd, ro'n i'n meddwl fod y ti'n byth yn ddyfalu, ond i hon dim yn bumpin' rhyfreddyn. O, na, mae hon yn bumpin' ar ffreth o'r Atlantaidd, sy'n mynd i dyfu fain ca. Mae hon yn mynd i dyfu mor fawr, fel bydd pob yn gallu gweld filchtiroedd i ffwrdd. Beth? Hon gyfeithion yw canllun mareddog. Yw canllun mareddog? Yw tyfu bumpin' fawr? Paid y siarad fel na, nid dim ond pumpin fawr fydd hon. O na, bydd hi'n enfawr, y bumpin fwyaf yn y byd. Y bumpin fwyaf yn y byd? Ie, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. Dews ar un gorau a'i trin fel brenin. Fel brenin? Fel brenin? Fel brenin. Ei fwydd o tan iddo tyfu'n dew. Tyfu'n dew? Dim ond y cam cyntaf yw tyfu y bumpen. Cam cyntaf? Beth yw cam dau? O, nawr te. Cam dau yw peth gorau. Yw peth gorau? Bydd cam dau yn ffrwydroch pen. Ffrwydro'n pen? A cam da yw? Mae hynna yn surprise. O, tagu. Paid wneud hyn. Breuddwydach am bethau mawr. Pethau mawr. Pethau mawr? Nawr, dewch, mae'n gwaith i'w wneud. Pa waith? O, mae'n bach. Beth yw'r gwyntna? Hwn yw sylfaen y te pumpen. Gwymon? Llys na fe. Mae'n rhaid ei ferwi yn dda. Chi o ddifri? Dwi cant o ddifri. Ydw chi am dechrau gynnetân? Ydw, sefych nôl. Waw, mae dechrau berwi. A drewi. Ac mae'n barod. Barod i'w bumpen. Awn ni felly. Ie. I dyfru bumpin fwyaf yn y byd. O,